Last week, we talked about three pillars of the life of worship from Zechariah chapter 1. 先週、ゼカリア書1章から礼拝の生活のための3つの柱について話しました。I need the whirlpool. But we didn't have time to finish. しかし、終えることができませんでした。Do you remember the two pillars we talked about? 私たちが話した2つの柱を覚えていますか？ First, we saw that the life of worship rests on the pillar of repentance. 1つ目、礼拝の生活は悔い改めという柱の上に成り立っているのを見ました。We learned that worship gives meaning and significance to our life. 礼拝は私たちに人生の意味と意義を与えることを学びました。As a result, even though changing our way of life is difficult, it's worth it. その結果、生活の仕方を変えるのは難しいけれど、やる価値があるということです。It's worth it because the worship way of life brings with it a deep sense of significance. それは価値があります。なぜならば、礼拝という生き方は生きている意義を深く実感することができるからです。Second, we came to understand that the worship way of life rests on our confidence in God's zeal for us. 2つ目、礼拝の生き方は私たちに対する神の熱い思いを確信することだと理解しました。God is crazy about you. 神様はあなたに夢中なのです。You guys seem excited about it too. He loves you more than you can imagine. 神様はあなたが想像している以上にあなたを愛しているのです。You can absolutely be confident of that fact. この事実に絶対の自信を持っていいのです。And Zechariah believes that truly understanding God's great love for us will inspire worship. そしてゼカリアは私たちに対する神の大きな愛を本当に理解することが礼拝をすることにつながると考えています。Zechariah chapter 1 contains one more pillar that supports the worship way of life. ゼカリア書1章には礼拝という生き方を支える柱がもう一つあります。This pillar also has to do with confidence in God. この柱もまた神への信頼に関係しています。For this one, we have to look at Zechariah chapter 1 verse 21. これについてはゼカリア書1章21節を見てください。I asked, what are these coming to do? He answered, these are the horns that scattered Judah so that no one could raise their head. But the craftsmen have come to terrify them and throw down these horns of the nations who lifted up their horns against the land of Judah to scatter its people. 私がこの者たちは何をしに来たのですかと尋ねると主はこう仰せられた。これらはユダを散らして誰にも頭をもたげさせなかった角だ。この者たちはこれらの角を恐れさせ、またユダの地を散らそうと角をもたげる国々の角を打ち滅ぼすためにやってきたのだ。Here Zechariah sees a vision of horns and craftsmen. ここでゼカリアは角と職人の幻を見ました。In the Bible, horns are a symbol of military power. 聖書では角は軍事力の象徴です。So the horns represent the Assyrians and the Babylonians. つまり角はアッシリアとバビロンを表しています。These are the nations that had conquered Israel and terrified the people. これらはイスラエルを征服し、民を恐怖に陥れた国々です。The craftsmen are more difficult to understand. 職人は理解するのが難しいです。It may be that craftsmen really means something like plowmen. 職人というのは本当は耕す人の意味かもしれません。If craftsmen is right, we should think of craftsmen like cutting off an animal's horns. 職人が正しいのであれば、職人が動物の角を切り落とすと考えるべきでしょう。Then they put the horns on a helmet for decoration. そしてその角を兜につけて飾ります。This represents the defeat and humiliation of the enemies of God's people. これは神の民の敵を打ち負かし、屈服させることを表しています。If plowman is right, it is the idea of subduing the power of enemy nations. 耕す人が正しいとすれば、敵国の力を制するという考え方です。Either way, the message is the same. いずれにせよメッセージは同じです。God promises to defeat the enemies of his people.
神様はご自分の民の敵を打ち負かすことを約束しています。This is the third pillar upon which we build the life of worship. これは私たちが礼拝の生活を築くための3つ目の柱です。We build a life of worship upon our confidence that God will fight our enemies and defeat them. 神様が敵と戦い打ち負かしてくださるという確信の上に礼拝を中心とした生活を立て上げるのです。Many times in life we try things and we don't know what's going to happen. 人生には物事を試して何が起こるかわからないことが多くあります。This happens with my experiments all the time. 私の実験でもよくあることです。I saw on YouTube someone froze a whirlpool using liquid nitrogen. YouTube で液体窒素を使って渦巻きを凍らせた人を見ました。I thought, I wonder if I could make a frozen whirlpool in my freezer. 私は自分の冷凍庫で凍った渦巻きを作れないかと思いました。So of course I did give it a try. もちろん試してみました。I put, my stirring device in the freezer in a container of water. 水を張った容器に攪拌装置を入れて冷凍庫に入れました。And this is what happened. これができたもの。So you can't see it very well, but it's not exactly a frozen whirlpool. きちんときれいな渦巻きにはなっていません。But you can kind of see like a swirly pattern in the middle of the ice if you look real hard. すごいよく見るとなんとなく真ん中に渦巻きの形が見えます。Honestly, this experiment really disappointed me. 正直言ってこの実験にはがっかりしました。It didn't really work at all. 本当にうまくいきませんでした。Life is like this. 人生とはこんなものです。We often do things that don't work. 物事はうまくいかないことがよくあります。Or maybe it's just me. I don't know. Do you do things that don't work? もしかしたら私だけかもしれませんが。We often kind of feel disappointed. がっかりすることも多いです。We often feel defeated. そして敗北感を味わうこともしばしばあります。We sometimes feel like we're being attacked. 自分が攻撃されているように感じることもあります。And we sometimes feel like nothing in life is certain. そして人生に確かなものは何もないと感じることもあります。But for those who belong to God, there are absolute certainties in life. しかし神に属する者には人生において絶対的な確信があります。One of those absolute certainties is the fact that God fights for his people. その絶対的な確信の一つが神様はご自分の民のために戦ってくださるという事実です。He has promised he will work out the problems of your life for your good. 神様はあなたの人生の問題をあなたの益となるように働いてくださることを約束してくださいました。He has promised that he will fight for you. 神様はあなたのために戦うと約束してくださいました。The battle of life does not depend on your strength. 人生の戦いは自分の力に左右されるものではありません。This confidence in God's ability and willingness to fight for us inspires worship. このように神の力と神様が私たちのために戦ってくださるという確信が礼拝への思いをかきたてます。Life does not have to be an experiment with an unknown outcome. 人生は結果がわからない実験である必要はありません。Those who belong to God know exactly what will happen. 神に属する人たちは何が起きるかを正確に知っています。We will be victorious. 私たちは勝利するのです。God will fight and win our battles. 神様は私たちの戦いを戦い勝利してくださいます。And he will work everything in our lives out for our good. そして神様は私たちの人生のすべてが私たちの益となるように働いてくださるのです。This is the same promise that lies behind Romans 8:28. これはローマ人への手紙8章28節にある約束と同じです。And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose.
神を愛する人々、すなわち神のご計画に従って召された人々のためには、神がすべてのことを働かせて益としてくださることを私たちは知っています。So this is the foundation of the life of worship. これが礼拝の生活の基盤です。It is built on the pillar of repentance. 悔い改めの柱の上に築かれています。It is built on the pillar of confidence in God's zeal for us. 神様の私たちへの熱い思いに対する確信の柱の上に築かれています。And the life of worship is built on the pillar of our confidence that God fights for us. 礼拝を中心とした生活は神様が私たちのために戦ってくださるという確信の柱の上に築かれているのです。Now, in the time we have left, I want to consider Zechariah chapter 2. さて、残された時間でゼカリヤ書2章を考えてみたいと思います。In this chapter, Zechariah teaches us something very important about the worship way of life. この章の中でゼカリヤは礼拝を中心とする生き方についてとても重要なことを教えています。Namely, the worship way of life means taking risks. つまり、礼拝を中心として生きることはリスクを負うことを意味しています。First, those who live the worship way of life must risk their safety. 1、礼拝を中心として生きる人たちは自分の身の危険を冒さなければなりません。We have to look at Zechariah chapter 2, verses 3 and 4. ゼカリヤ2章3節4節を見てください。While the angel was speaking to me, was leaving, another angel came to meet him and said to him, Run, tell the young man, Jerusalem will be a city without walls because of the great number of people and animals in it. 私と話していた御使いが出ていくと、すぐもう一人の御使いが彼に会うために出て行った。そして彼に言った。走って行ってあの若者にこう告げなさい。エルサレムはその中の多くの人と家畜のため、城壁のない町とされよう。This vision begins with an angel going to measure the walls around Jerusalem. この幻は御使いがエルサレムの周りの城壁を測りに行くところから始まります。Remember, at this time, Jerusalem has no walls. この時にエルサレムには城壁がなかったことを思い出してください。The walls had been destroyed by the Babylonians. 城壁はバビロニア人によって破壊されてしまったのです。This left the city defenseless and vulnerable. そのためエルサレムは無防備で脆弱な状態でした。To rebuild the walls, one of the first steps would be to measure and mark the location of the walls. 城壁を再建するためにはまず城壁の位置を測り、印をつけることから始めます。The walls had the advantage of protecting the city from attack. 城壁は都市を攻撃から守るのに役立ちます。But they had a disadvantage as well. しかし、不都合な点もあります。The size and prosperity of the city would be limited by the wall around it. 都市のサイズと繁栄がその周りの壁によって限定されます。The city could not grow beyond the walls. その都市はその壁を越えて成長することができません。The wall represents two concerns that are at odds with each other: size and safety. 壁にはサイズと安全性という相反する2つの懸念を表しています。A large size represents wealth and prosperity. 大きさは富と繁栄を約束します。But strong walls promise safety. しかし、強固な城壁は安全を約束します。It's kind of like these balance beams. このような平均台のようなものです。The small one is very safe. この小さいものはとても安全です。But it's, not very exciting. でもすごいなんかワクワクしません。あまり刺激的ではありません。It doesn't get your heart kind of racing, right? なんかドキドキしないですよね。It doesn't leave you with this feeling that, I've accomplished something because, I can walk across, this balance beam. なんか歩いて渡っても、なんかやったっていう実感は湧きません。However, the high one is very exciting. でもこの高いのはとても興奮します。But it's also dangerous. でもとても危険です。When it comes to the balance beams, you kind of have to make a choice.
この、平均台のことにしてもですね、選択しなければなりません。Will you choose the low risk, low excitement beam? ローリスクでローエキサイトメントなものを選択することができます。Or will you choose the high risk, high excitement beam? またハイリスクでハイエキサイテメントっていうか、なんかすごいワクワクするものを選ぶことができます。What do you think? Should I give it a try? どっちやったらいいでしょう。Justin wants me to. Okay. Okay. That was exciting, right? Zechariah's vision of the city walls relates the worship way of life to this choice between safety and blessing. ゼカリアの城壁の幻は礼拝の生き方を安全と祝福の間の選択に関係づけたものです。Those who would return to Jerusalem to worship God would have to take a big risk. エルサレムに戻って神を礼拝するという選択をした人は大きなリスクを負わなければなりません。They would have to live in a city without walls. 城壁のない都市に住まなければなりません。They would have to risk their safety in order to worship. 礼拝のために身の危険を冒さなければなりません。But with the risk of safety comes a promise. しかし安全というリスクには約束があるのです。The lack of a wall to limit the size of the city will lead to unprecedented blessing. 都市の大きさが制限される壁がないので、かつてないほどの祝福がもたらされるでしょう。An abundance of people and animals will fill Jerusalem. そして人と富がエルサレムに満ち溢れるのです。In the end, we see that walls make us feel safe, but they limit God's blessing. つまり城壁は私たちを安心させますが、神様の祝福を制限することがわかります。The worship way of life means not limiting God by trying to protect ourselves. 礼拝の生き方とは自分を守ろうとすることによって神を制限しないことです。This usually involves obeying God's leading when it seems a little bit dangerous. これは通常危険と思われる場合でも神様の導きに従うことを意味します。God might lead you to quit your job before you have a new one. 神様は新しい仕事が決まる前に仕事を辞めるよう導くかもしれません。He might lead you to move to a new place where you don't know anyone. 神様は誰も知らない新しい土地に引っ越すように導かれるかもしれません。He might lead you to volunteer in the community, even though you feel shy about it. 神様はなんか恥ずかしくても地域でボランティア活動するよう導かれるかもしれません。Often, the worship way of life doesn't feel safe. 多くの場合、礼拝の生き方は安全を感じません。But when we don't limit God with walls, しかし私たちが城壁で神様を制限しないなら、when we risk safety for obedience, 従順になるために危険を冒すなら、God promises His blessing will follow. 神様は祝福が続くと約束されています。However, the risk of safety is not the only risk those who live the worship way of life must take. しかし礼拝の生き方をする人が取るべきリスクは安全のリスクだけではありません。They must also risk their honor. 名誉のリスクも負わなければなりません。Have a look at verse 5. 5節を見てください。And I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and I will be its glory within. しかし私がそれを取り巻く火の城壁となる。主の御告げ、私がその中の栄光となる。I've been learning Japanese with very limited success for a long time. 私は長い間限られた成功しかしていませんが、日本語を学んでいます。And one of the most difficult things for me in speaking even when I know I'm saying things incorrectly. そして私にとって最も難しいことの一つは、自分が正しく言えないと分かっていても話すことです。I have made lots of bad mistakes. 私はたくさんのひどい間違いをしてきました。One time when I was doing communion, I looked up the word for grape juice in the dictionary.
ある時、生産式をする時、私はブドウジュースというのを辞書で調べました。And I found that budo, the kanji, can actually have the reading ebi. そしてブドウはエビと読むことがあることが分かりました。So I told everyone to drink their ebi juice. そこで私は皆さんにエビジュースを飲んでくださいと言いました。Asako gave me this really strange, 私ですみたいですけど、朝子はとても不思議そうな顔をしました。and then afterwards she asked me, Pastor Chris, why did you ask everyone to drink their shrimp juice? その後彼女は私にはなぜ、エビジュースを飲むように言ったのかを尋ねました。Another time, I invited people to our Christmas play, and I meant to say, 楽しんでください。またクリスマスの劇に人を招待したとき、楽しんでくださいと言おうとして、This phrase, of course, means please look forward to having a good time. 楽しんでくださいというのは英語で Please look forward to having a good time という意味です。Instead, I said, 死んでください。本当はそういうふうに楽しんでくださいって言いたかったんですけど、私は死んでくださいと言いました。I can tell by your laughs that you know that means please die. 死んでくださいとは英語で Please die を意味します。Every time I speak in Japanese, I risk sounding foolish. 私が日本語を話すたびになんか馬鹿げたことを言ってしまう危険があります。In other words, I have to risk my honor. 言い換えれば私の名誉をかけなければなりません。I have to risk people thinking that I'm not so smart. 頭が悪いと思われるリスクを取らないといけません。But if I don't take the risk, I'll never get better at Japanese. でも、もしそうしないといつまでも日本語が上手になりません。The life of worship involves the same kind of risk. 礼拝の生活にも同じような危険が伴います。And it comes out in Zechariah's vision about the city walls. そしてこのことはゼカリアの城壁の幻にも現れています。Only insignificant cities did not have city walls. 城壁を持たないのは取るに足らない都市だけでした。If a city had no wall, it basically meant that the city had nothing worth protecting. 城壁がない都市には基本的にはその都市に守るものがないことを意味しました。No one would think that the inhabitants of such a city had honor or status. そのような都市の住人に名誉や地位があると誰も思わないでしょう。So, in coming back to Jerusalem, the people risked not only their safety, but their honor as well. ですからエルサレムに戻ってくることは人々の安全だけでなく名誉までも危険にさらすことになります。But God promises that He Himself will be the wall of the city. しかし神様はご自身がその都市の城壁になることを約束してくださっています。He will do the job of protecting the city. 神様は都市を守ってくださるのです。And God promises that He Himself will be the glory within the city. そして神様はご自身がその都市の中で栄光となることを約束してくださっています。Glory sometimes means the splendor of God's presence. 栄光とは神の臨在の輝きということを意味します。But it also means reputation and honor. それはまた評判や名誉を意味します。Here God is saying that the honor and respect His people get from His presence is worth more than the honor of being considered a powerful city. ここで神様は強大な都市とみなされる名誉よりも神の民が神の臨在から得る名誉や尊敬の方が価値があると言っているのです。This is an important truth about the worship way of life. これは礼拝を中心として生きるのに重要な真理です。Living a life of worship will require you to risk your honor. 礼拝を中心として生きるにはあなたの名誉を危険にさらす必要があります。Maybe God will compel you to dance during worship. もしかしたら神様は礼拝中にダンスをするよう強いるかもしれません。He's not going to do that to me because I don't have rhythm. Maybe He'll inspire you to lift your hands during worship. もしかしたら神様は礼拝している時に手を挙げる思いを与えるかもしれません。Maybe He'll inspire you to share your love of worship with a friend, neighbor, or family member. もしかしたら神様が礼拝で受けた愛を友達、隣人、家族に分かち合うよう奮い立たせるかもしれません。
In order to obey, you will have to risk your honor and reputation. それに従うためには、あなたの名誉や評判を危険にさらさなければなりません。But God promises that His presence will be honor enough for you. しかし、神様は神の臨在があなたにとって十分な名誉になると約束しています。Finally, those who live the worship way of life must risk their comfort. 最後に礼拝を中心とした生き方をするには、人は自分の快適さを危険にさらす必要があります。Come, come, flee the land of the north, declares the Lord, for I have scattered you to the four winds of heaven, declares the Lord. Come, Zion, escape you who live in daughter Babylon. さあさあ、北の国から逃げよ。主の蜜げ、天の四方の風のように。私があなた方を散らしたからだ、主の蜜げ。さあ、シオンに逃れよ。バビロンの娘と共に住む者よ。When the exile ended, the Jews had lived in foreign lands for more than 70 years. バビロン捕囚が終わった時、ユダヤ人は70年間も異国の地で住んでいました。These lands had become their homes. これらの土地は彼らの故郷になりました。They were not longing to return to the land of Israel. 彼らはイスラエルに戻ることを望んでいませんでした。In short, they were comfortable. つまり居心地が良かったのです。To return to worshiping God, they would have to risk that comfort. 神を礼拝する生活に戻ることは快適さを犠牲にしなければなりません。They would have to leave a place that was familiar and go to a new land. 住み慣れた場所を離れ、新しい土地に行かなければなりません。What do you want badly enough to take a risk to get it? あなたが危険を冒してまで手に入れたいものは何ですか？ People want love desperately. 人々は愛を切実に求めています。So guys will risk rejection to ask a girl out on a date. だから男性は拒絶される危険を冒しても女の子をデートに誘います。Some people want money. お金が欲しい人もいます。So they'll risk their money on the stock market. 彼らは株の売買でお金を危険にさらすのです。Some people are in a hurry to get to work. ある人は仕事を得るのに急いでいます。So they take risks when they're driving. だから運転をしているときに危険を冒します。I never do that. 私は絶対しません。Every time you take a risk, you're making a statement. リスクを取るたびにあなたは声明を出しているのです。This thing I'm taking a risk for is more important than safety, honor, and comfort. 私がリスクを負っていることは安全、名誉、快適さより大事なものなのです。Some risks are small. リスクには小さいものがあります。You took a small risk when you came to church today. 今日あなたが教会に来たのは小さなリスクです。But some risks are big, でも中には大きなリスクもあります。like the risk of becoming a Christian, 例えばクリスチャンになるとか、like the risk of living the worship way of life. 礼拝を中心とした生き方をするリスク。Whenever we take a risk, we must ask a very important question. 危険を冒すときはいつもとても重要な質問をしなければなりません。Is the risk worth it? このリスクはそれに見合うものなのか、また価値があるのか。In terms of the worship way of life, verses 10 through 12 have the answer. 礼拝の生き方について10節から12節に答えが書いてあります。Shout and be glad, daughter Zion, for I am coming and I will live among you, declares the Lord. Many nations will be joined with the Lord in that day and will become my people. I will live among you, and you will know that the Lord Almighty has sent me to you. シオンの娘よ喜び歌え、楽しめ、見よ私は来てあなたのただ中に住む主の蜜げ。その日多くの国々が主につき、彼らは私の民となり、私はあなたのただ中に住む。あなたは万軍の主が私をあなたに使わされたことを知ろう。God promises that those who take the risk of the worship way of life always get the same result. 神は礼拝という生き方のリスクを負う者は必ず同じ結果を得ることを約束されています。God's presence. 神の臨在です。Why does it matter? なぜこれが重要なのでしょう。Imagine a place where you feel so safe, you can't be afraid. あなたが恐れを感じないほど安全な場所を想像してみてください。
Imagine a place where you feel so accepted that you completely stop thinking about what others think of you. 自分が受け入れられていると感じて、他の人が自分をどう思うかを考える必要がない場所を想像してみてください。Imagine a place where you are so comfortable that you can be more truly yourself than you've ever been. 居心地が良くて、今までよりもっと自分自身になれる場所を想像してみてください。Are you imagining it? Are you guys imagining it? 皆さん、それらを想像していますか？ You are thinking right now about God's presence. あなたは今、神の臨在について考えているのです。And the more you take the risks involved in the worship way of life, the more you will experience it. 礼拝の人生に伴うリスクを取れば取るほど、神の臨在を体験することができるのです。If that sounds good to you and you want to become a Christian, just let us know. 今話したことがよく思え、クリスチャンになりたいと思う方は私たちにお知らせください。We would love to explain more and pray with you. 私たちはもっと説明をし、一緒に祈りたいと思っています。As we worship now, enjoy God's presence. 賛美のうちに神の臨在を楽しみましょう。